Selamat datang ke kebaktian online. Saya harap anda telah bersukacita dalam puji sembah sebentar tadi. Hari ini kita akan melihat tentang firman Tuhan tentang tajuk sukacita sejati. Apabila kita berada dalam masa yang gembira seperti ulang tahun, cuti graduation atau naik pangkat, adalah senang sekali untuk kita memberi syukur dan menyampaikan kebahagiaan yang dialami oleh kita dalam Facebook, Insta dan sebagainya. Tapi dalam masa yang mencabar, agak sukar untuk siapapun meluahkan kebahagiaan dan memberi syukur. Sebenarnya, apabila kita mengetahui rahsia daripada Tuhan tentang rencananya yang bekerja dalam hidup kita, kita dapat bersyukur walaupun berada dalam apapun keadaan. Tetapi sebagai manusia memang tidak mudah. Kerana itu, mari kita dikuatkan dengan firman Tuhan hari ini. Rasul Paulus menunjukkan kepada kita sukacita sejati yang tidak bergantung kepada keadaan, tetapi bergantung kepada cara kita respon. Surat yang menyampaikan sukacita sejati adalah surat kepada gereja Filipi yang ditulis oleh Paulus semasa beliau dihukum dan dipenjarakan di Roma walaupun dia tidak bersalah. Mungkin saudara-saudari pada hari ini tidak merasakan sukacita kerana keadaan yang kita hadapi sehari-hari. Percayalah Tuhan mahu kita mengetahui rahsia supaya kita dapat bersukacita seperti Paulus. Mari kita lihat apakah yang menyebabkan Paulus bersukacita walaupun dalam keadaan yang mencabar. Kita akan baca buku Filipi bab 1 ayat 1 sampai 11. Shalom dari Paulus dan Timotius, hamba Kristus Yesus kepada semua yang kudus dalam Kristus Yesus di Filipi, dengan para penilik jemaat dan deacon. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus menyertai kamu. Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingatkan kamu, dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita. Aku mengucap syukur kepada Allah Bapa kerana persekutuanmu dalam berita Injil mulai dari hari pertama sampai sekarang ini. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, iaitu yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskan sampai pada akhir pada hari Kristus. Memang sudahlah sepatutnya aku berfikir demikian akan kamu semua, sebab kamu ada di dalam hatiku. Oleh kerana kamu semua turut mendapat bahagian dalam kasih karunia yang diberikan kepadaku, baik pada waktu aku dipenjarakan maupun pada waktu membela dan menengguh berita Injil. Sebab Allah adalah saksiku betapa aku dengan kasih mesra Kristus Yesus merindukan kamu sekalian. Dan inilah doaku, semoga kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian, sehingga kamu dapat memilih apa yang baik, supaya kamu suci dan tak bercelah menjelang hari Kristus, penuh dengan buah kebenarannya yang dikerjakan oleh Yesus Kristus untuk memuliakan dan memuji Allah. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa, hari ini bukalah hati kami supaya firman-Mu menyerap ke dalam hidup kami. Kami ingin kebenaran Engkau dalam hidup kami, dan kiranya Engkau memberikan hikmat kepada kami untuk mengharungi segala-gala cabaran yang ada di hadapan kami. Ajarkanlah kami bersukacita dan bersyukur dalam segala keadaan hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ya, saudara-saudari, kadang-kadang kita merasakan tekanan yang besar pada saat kita menghadapi masalah, dan banyak kali kerana kita memfokuskan pada cabaran tersebut. Contohnya, ada satu koin kecil di tangan saya. Jika saya meletak dekat dengan mata saya hanya melihat koin itu sahaja.
dan tak dapat melihat benda-benda lain sekitar saya. Tetapi jika saya menjauhkan koin tersebut, saya dapat melihat banyak benda lain selain dari koin ini. Ada pelan yang cantik di samping saya, dan dengan mata rohani saya dapat melihat kalian yang menonton dari rumah atau dimanapun kalian berada. Begitu juga dengan Paulus. Jika dia hanya melihat dirinya dan sel penjara, maka dia akan tertekan, merasakan sendiri. Tetapi dia mengarah pandangan kepada hal yang lain yang dapat membawa sukacita sejati. Mari kita lihat 3 perkara yang membawa sukacita sejati kepada Paulus, dan semuanya berkaitan dengan pandangan Paulus dalam keadaan yang dihadapi pada ketika itu. Poin yang pertama yang kita baca dalam buku Filipi adalah dari ayat 1 sampai 3, iaitu sukacita dalam pembebasan. Paulus berasa sukacita apabila beliau mengingatkan orang-orang dari Filipi dan yang dia ketemu sepanjang perjalanan hidupnya, dan mereka telah diberkati kerana pertemuan tersebut. Ketemuan mereka dicatat dalam Kisah Para Rasul bab 16, iaitu seorang yang bernama Lydia yang mendengar pesan Paulus, di mana Tuhan membuka hatinya dan dia pun menerima pesan itu. Dia dan keluarganya dibaptis setelah itu. Ada seorang budak perempuan yang dirusuki setan. Dibebaskan oleh Paulus, perempuan itu telah pun dibebaskan dan menjadi pengikut Yesus. Ada juga seorang penjaga penjara yang ditugaskan untuk menjaga Paulus dan Silas. Telah mengenal Tuhan dan sekeluarganya telah dibaptiskan juga. Kemungkinan mereka semua ini pada hari surat Filipi dibacakan, mereka berada di gereja itu. Paulus merasakan sukacita apabila dia diingatkan bagaimana Tuhan telah membebaskan mereka dan menggunakan kehidupan Paulus untuk membawa berkat kepada mereka. Sebenarnya pembebasan membawa sukacita. Saya teringat kehidupan saya yang dahulu, di mana saya hidup dalam kegelapan. Pada masa itu saya belum mengenal Tuhan sebagai juru selamat. Saya tersesat dengan kehidupan yang tidak puas dan penuh kekosongan. Apabila saya pergi ke gereja pengharapan, saya sangat tertarik dengan sukacita yang ada pada umat-umat Kristian yang berada di gereja pengharapan. Dari situlah saya rindukan sukacita yang ada pada mereka. Pada suatu hari semasa di gereja, firman Tuhan menyatakan kepada saya bahawa hanya melalui Yesus Kristus saya dapat menemukan jawapan, dan saya membuat keputusan untuk menerima Yesus sebagai juru selamat saya. Pada hari ini, saya masih dapat ingat dengan jelas apabila saya bertaubat, saya merasakan segala beban yang ada pada saya dibebaskan, dan saya dipenuhi kasih dari Tuhan Yesus. Pembebasan membawa sukacita kepada saya. Hari ini saya sangat bersemangat untuk menginjilkan, dan saya sangat bersukacita apabila seorang mengenal Tuhan Yesus sebagai juru selamat. Saya tahu perasaan mereka semasa dibebaskan dan bagaimana kehidupan yang baru mereka mula apabila dipenuh oleh kasih Tuhan Yesus. Paulus tahu perasaan yang sama juga terjadi kepada dia setelah mengenal Yesus Kristus. Itulah pembebasan yang membawa sukacita kepada Paulus. Walaupun dalam keadaan yang mencabar, tapi tidak ada penjara fizikal yang dapat mengurung sukacita yang ada pada pembebasan dalam Kristus. Apabila seorang datang kepada Kristus, mereka dibebaskan, dan ini akan membawa sukacita kepada kita. Bahkan para malaikat di surga pun bersukacita. Ya, ini dicatat dalam firman Tuhan, Lukas bab 15 ayat 10. Semasa menjalani kehidupan seharian, mari kita diingatkan pembebasan yang telah berlaku dalam hidup kita. Dan mari kita berdoa
kepada orang di sekitar kita supaya mereka juga dibebaskan dari genggaman setan. Berdoalah agar Tuhan membuka mata rohani orang-orang duniawi supaya mereka juga inginkan pembebasan. Kita ingin berdoa untuk berkesempatan menjadi cahaya Tuhan menginar melalui kehidupan kita, kata-kata kita, dan juga perbuatan kita. Amin. Ya, poin yang kedua tentang sukacita sejati adalah ada sukacita dalam persekutuan. Ini terlihat di dalam ayat 4 sampai 8. Paulus mengingatkan bagaimana jemaat di gereja Filipi bersekutu dan menjadi rakan dalam Injil. Tuhan telah memulakan pekerjaan dalam kehidupan mereka. Kita bersukacita apabila lebih banyak orang yang ditambahkan ke dalam kerajaan Tuhan. Kita mempunyai lebih banyak rakan dalam Injil. Betul kan? Perkongsian dalam Injil untuk menolong orang lain mengenal Tuhan, menolong orang lain mendengar dan mentaati Tuhan. Ada sukacita dalam melayani Tuhan antara satu sama lain. Ini bukan hanya teori sahaja, tetapi benar-benar terjadi. Perhatikanlah bagaimana Paulus meluahkan perasaannya. Dia memiliki hati untuk orang Filipi. Dia rindu melihat mereka. Dia mempunyai kasih sayang yang besar untuk mereka. Walaupun kita bukan orang yang beremosi, tetapi mengingat rekan-rekan Injil kita dimanapun mereka, seperti di Sekerang, di Betong, Bintulu, Miri, sampai ke Kapit, pasti akan membawa senyuman, ya. Kita dapat saling mendorong dan mendoa satu sama lain kerana kita tahu kita tidak bersendirian dan kita adalah satu keluarga besar pengharapan. Amin. Dari mana datangnya perasaan ini? Itu berasal dari kasih Kristus. Ini adalah kasih sejati. Kasih adalah bukti bahawa kita diselamatkan. Kita selalu bersekutu dengan rakan-rakan seiman di dalam kumpulan kecil. Tetapi dalam keadaan penjagaan jarak saat ini tidak menghalang kita untuk dapat menunjukkan kasih kepada satu sama lain. Betul kan? Baru-baru ini kami sempat mengunjungi seorang saudari di rumahnya kerana dia dan keluarganya menjalani self-quarantine. Kami membawa buah tangan dan berdoa untuk mereka dan sekeluarga. Kami diberitahu kemudian bahawa dia sangat terdorong dengan doa dan kunjungan kami kerana dia dapat merasakan kasih Tuhan untuk sekeluarganya. Kami sangat bersukacita kerana dalam masa yang mencabar dia dapat merasakan kasih Tuhan. Mari kita terus menjangkau rakan-rakan seiman di kumpulan kita dengan kasih daripada Tuhan untuk mereka dengan tetap mengikuti SOP dan penjagaan jarak. Amin. Kerana kasih bukan hanya untuk masa-masa yang baik bersama, tapi juga bersama dalam penderitaan. Seperti yang dapat kita lihat dari surat Paulus. Di sinilah kita saling mendorong dan menanggung beban satu sama lain. Ada kalanya kita saling bertengkar atau saling menyalahkan. Tapi kita akan memberi maaf antara satu sama lain. Ini adalah kasih daripada Tuhan. Kasih membantu kita untuk memaaf dan meminta pengampunan. Inilah salah satu cara praktikal yang dapat kita lakukan yang dapat memberi sukacita sejati, yaitu pada saat kita mengubah fokus kita kepada orang lain dan membantu orang lain, kita akan merasa sukacita. Seperti kata-kata seorang pastor, Rick Warren. Dia berkata, sukacita sejati dapat kita rasakan pada saat kita memberi hidup kita untuk melayani orang lain. Oleh itu, saya berharap berikanlah hidup kita untuk melayani satu sama lain. Amin. Ya, poin ketiga adalah
Ada sukacita dalam kemajuan. Ini daripada petikan ayat 9 sampai 11 di Filipi. Dari ayat ke-11, Paulus mengingatkan gereja Filipi dalam doanya. Dia mengucapkan terima kasih kepada Tuhan atas perkongsian mereka, dan dia berdoa agar mereka terus bertumbuh di dalam Tuhan dan berkemajuan dalam perjalanan mereka bersama Tuhan. Paulus tahu apabila dia melihat kepada kemajuan orang lain dalam Tuhan, dia juga akan berasa sukacita, kerana kemajuan membawa sukacita kepada kita. Apabila kita mendengar kejayaan rohani dalam kehidupan orang percaya, kita bersukacita dan merayakan bersama mereka. Kami sebagai gereja bersukacita apabila mendengar seorang berkemajuan dalam memberikan hati mereka lebih kepada Yesus, dalam mengalahi dosa dan dibebaskan sepenuhnya daripada akibat dosa, dalam bertumbuh lebih dalam iman mereka, dalam mentaati firman Tuhan dengan lebih, dalam berkongsi kepercayaan mereka kepada orang lain, berada dalam pemuritan dan melayani sebagai pemimpin gereja. Dan kami juga bersukacita apabila kita mendengar ada orang yang keluar untuk memulai life group yang baru. Amin. Kemajuan dalam pertumbuhan dan pelayanan adalah bukti iman dan kepercayaan kita. Apabila kita melayani dan hidup dalam iman, Roh Kudus akan membolehkan kita mendengar dan menjalankan sesuai dengan kehendak Tuhan. Paulus berasa bersukacita dalam kemajuan gereja di Filipi, dan Paulus berdoa dalam ayat 9 sampai 11 agar gereja masa itu akan berkemajuan lebih dalam hidup mereka. Dan doa ini juga adalah untuk kita semua hari ini. Inilah kemajuan yang Tuhan inginkan melalui firman-Nya hari ini, yaitu pertama, kita maju dalam mengenal firman Tuhan dengan mendalam dan memiliki kasih seperti Yesus. Kedua, agar kita maju menjadi suci dan tidak bercelah hingga hari kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Dan ketiga, agar kita maju dalam buah kebenaran dari Kristus dalam hidup kita. Saudara-saudari, mari kita lihat ke dalam kehidupan kita hari ini. Saya pasti bahwa kalian juga bermaju kepada Tuhan. Walaupun dalam keadaan dan kondisi dunia ini, kami juga dapat berkemajuan. Oleh itu, janganlah kecewa, tetapi bersukacita dan bersyukur kepada Tuhan yang membolehkan kita melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Saudara-saudari, kesimpulan dari firman Tuhan hari ini adalah, pertama, ada sukacita sejati yang dapat kita mengalami dalam apa-apa keadaan kita berada, kerana pandangan kita dialihkan kepada perkara yang besar dan benar, di mana kita dapat melihat pembebasan. Kita bersyukur atas keselamatan kita dan saudara-saudara seiman, di mana hidup telah diubah dalam Yesus. Kedua adalah sukacita dalam persekutuan, di mana kita dapat bersekutu bersama rakan Injil, melayani satu sama lain dalam mengenapi panggilan Tuhan dalam hidup setiap kita. Dan yang terakhir adalah sukacita dalam mengenal dan menginginkan kemajuan, di mana kita dapat merayakan kemenangan bersama-sama dan saling mendoa dan mendorong pertumbuhan rohani satu sama lain. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, pada hari ini kami ingin berdoa agar sukacita sejati yang dijanjikan oleh Engkau mengalir ke dalam kehidupan kami. Kami ingin mengalih pandangan kami kepada kebenaran yang telah Engkau karuniakan ke dalam kehidupan kami.
Kami berdoa agar dalam keadaan yang menimpa hari ini, kami tetap dapat bersukacita dan bersyukur kerana ada pembebasan, persekutuan dan kemajuan dalam kehidupan kami. Kiranya Engkau izinkan keadaan apapun yang diharapi oleh kami berdoa untuk kekuatan dari-Mu ke atas iman kami, supaya kami dapat selalu taat kepada kehendak-Mu. Kami juga berdoa agar kehidupan kami menjadi contoh bagi semua orang, supaya kami menjadi terang bagi-Mu untuk menyinar ke dunia ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, saya harap firman Tuhan tadi memberkati anda dan sekeluarga anda. Selamat bersukacita sejati.